Wari asi balloon yonba nupa amagi wari ni. Hariba nupa asina mahaki punsi asibu balloon haibadi gas ball yonduna mahaki punsibu hingjay. Mahangna makhal makha machu kyagi balloon joli manang nakpada lariba miyoi sing na mahaki gas ball adubu labi maru aina angang sing na lay. Mahangna mela mafam chatuna mahaki ball akambi du yoli angang sing na pamna laynay. Mahangna ball du silaktraba matamda mahangna ball khara atiyada wangna paikhatlali. Hariba ball sing du ubada manang nakpada layba angang sing na mama mapada makhoigidamakta ball sing laibinaba haijay. Mama mapa sing nasu macha sing dubu nungsibanina macha sing gidamak ball du laibi. Asum tawdana ball yonba nupa aduna mahaki karbar adu maipakna chathajay mahaki punsi hingjay. Nongmadi ikhang khanghaudana nupa macha amana mahaki phijida yalaki aduga hanglai, "Kaka, sida thakaliba ball se amuba machugi ball thagalaju paikhatkadra?" Ikhang khanghaudana hanglakpa nupa machagi paukhum wahang aduda ball yonba nupa aduna khumlai, "Icha nupa, masida thakaliba ball sina paikhalibase mahaki machu sina natiye. Ball sina paikhalise ball sigi manungda yauriba gas asina nine khanglabra icha nupa." Mataw sum tawdana ball yonba nupa aduna nupa macha adugi wahang dugi paukhum piki.